Mai makejang. Rebut I Pétruk. Mai. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua? Eh, bangsat sih. Eh, makan, bodoh, makan. Sugra Bunga, Sugra Mangku, Sugra, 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 tiang lemo, eh. Lemo, tiang. Rumen. Tapi, nggih, di Banjar Salo. Nggih, Juana Saro. Ampun lah pedih. Jos, saya saking dari Mas Ubud. Saking joh, joh, ya. Pas saya cilik dia kok yang mulai jam 6 sampun majalan. Ngebok tadi kan. Kan. Kéweh tiang ngalih tongos niki. Nggih, kéweh. Joh tiang ngalih. Oké, tiang ning rah nika ning ditumplir puluh nika. Nggih. Dija ada formasinya itu. Di Wonosaro nika. Nggih, pura apa, pura dalem gitu. Nggih, sekali-kali tiang nika tepuk-tepuk tiang nih. Aduh, sing tepuk tiang. Tolong tiang panggil. Bang, tiang selolok. Bang, bang, tiang. Nggih, selok. Dua tiang, Pak, selok kan selolok. Nggih, bang, tiang selok. Nika. Adi cenik selok nika. Pecik nah. Para pecik tiang ngeden lolok. Ai dekat tiang niki. Dekat tiang niki matakon si Pak Pecalang. Pak Pecalang niki pura. Au. Tiang pregina. Tiang pregina, Pak, mimih. Foto Pecalang. Tulis jeneng pregina. Nggih, betawang tiang, Pak, jeneng tiang jelék. Sing kéngkén. Dija tiang ngigel, Pak, di pura. Dija tiang mapayas, dija dadi gitu. Pak, sing mabalih, Pak, sing bakat, Pak, gitu. Nggih, tiang. Katiang niki, Pak, tiang pregina, Pak, dija tiang mapayas. Niki, niki, gitu. Keperantan tiang aja. Tuh, mencani pregina mapayas sampai ke baso. Nggih, ten. Ten. Nggih. Sip semua nggih. Ampun mulih. Kadén tiang nak dibutuh, tiang mapayas di petén, tiang payas. Ya, tiang amah legu. Sing penting. Nggih, sip semua nggih. Ampun mulih nggih. Mulih tiang ya. Tiang nunas beli bos kedék-kedék nggih sapu nggih. Nggih, pan 2000 tiang artis nggih. Tiang saking doang nggih. Nggih, janten ampun. Soalnya pun Bang Bendo tur mayah bang puluh nggih. Sepan-sepan dia mriki belon kok. Kelilulit, kelilulit gitu. Baru beli tiang kerja. Cepat ada calonarang mulai gitu ya. Oh, yang dong traktor itu berdua gede itu. Ini traktor. Sida berdua cara dikira yang limas traktor. Bidang dasar. Oh. Itu apa benerannya? Congah ya. Ampun, semua nggih, baru teko pregina. Mun niki nak mula sebat-sebat baru teko pregina. Enggak pregina nggih gitu. Baru teko pregina. Bang kopi, bang jajau. Kopi ini jarang saja. Menjadi di Wonosaro kopi. Wih, baru siup dah. Kadé incar-incar kopi, Pak. Nggih, saya waktu baru siup kan nyam, nyam, nyam. Sing apa? Tunas, Mas. Nggih, kan, nggih, nggih. Nggih, kadang ngampun. Dan kita serba, tiang serba bisa, tiang magending tiang bisa, menyanyi tiang bisa, menari tiang bisa, ngudiang tiang bisa, nggih. Magenep tiang bisa, tiang bisa magending. Nggih. Bisa. Oke. Oke. Begini. Nggih. Tiang lah lagu baru, tiang. Lagu baru. Nggih. Begini, nggih. Gunung Agung. Baru begini. Dia tiang ai. Kondén ulapang. Nah, paling kan udah beda apa baru ulapang gitu. Nggih. Cukup kan, Bang. Sing kita mau balik pulas. Lagu baru, Gunung Agung. Tepuk tangan. Main Pak Mut. Gun. Cang sing manpis nggih, nggih. Gunung Agung ada di Karangasem, di beténé ada Pura Besakih. Dek odalan liu nak mabati kemo, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. Kadi pura mabati tesan, suud mabati mapamit, beténé ada dagang nasi, ada dagang bakso yang sing laris, demo belanja. Napi? Ten ngerti, Bu? Nggih, yang ten kénten kalawang jam gini. Sekan kayun Bu kan daging yang gending tiang. Ampunang ibi tiang gending di Karangasem jak lima enam mencret, Bu. Ini yang gending tiang. Kan Pak nih, sugro Bapak makumis ganteng aja. Mangku nih kan habis ini. Hah? Asa truna lingsir kan? Ada kesempatan. Ampun, sing toleh-toleh apa kemaluan. Ini apa? Nyak cang gending, tapi dah ubah gending cang ah. Sekan. Cekok bang bong sini. Ayo, bébék putih jambul. Bébék putih jambul maka bergajah kanginan, dekat gajah kangin ditu ya tuun maka janji masih lamanya mati sama panganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Maka bergajah kangin, apa ké artiné? Dekat gajah kangin ditu ya tuun makejang, apa artiné? Endel gedel aja dodol lumah, kena dina endel buah bumi, maka seri dua maka duren belak, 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 belak. Mangsi mangsa tapi yubun, bila tau boni, boni nega dilatak, celapin butuh sambung, doke, tidak. Beturah, cen, Bang. Dipangot, Cak. Sok kan pas dipangot cara bangké, dipangot. Cicing, cicing, cai. Jangan begitu kita sebagai sesama seniman, jangan cari. Mari kita satukanlah apabila sudah bersatu, jangan katakan sudah itu. Ngerti apa sih, Raja? Kasih mantis nih, kata beli. Gending, Bang, gending. Iya. Sekarang, Pak. Nah, untuk Bapak. Nyomonin ketemu. Biang lain rasa kledek bayune. Jangan aduh, sebilang mapas sedekah beline. Cak kata iki bayun, Pak. Wah, putra, Pak. Kan? Oh, kan. Kan. Nyak menteri aja. Ajak main biliar. Miribang tiang patut kane kada dikena beline. Adi ke bos bukan bareng bon GPU. Ayo. Durenan marah-marahkan. Kada resep menteri atine. Main apa aku ini? Udah, angga bisa ngucut. Main dom, main dom, main dom. Aduh. Lanjut, ngudiang. Rasa sayang, rasa tresna, ken dewek begini. Elek rasa di hati, elek rasa di hati. Main apa? Masih tahan ya. Anyang-anyang. Ibu ini sedang ibu buang apa tiang? Aduh. Kengken dia mah, bang dia karpet, kada dia nak luung, marah tegal dia ngamah-ngamah lah dia. Yang ngoyong di papian ngamah. Dia niki. Terus cang memang gini. Kalau dia ini cang mang. Sri, kapan kowe bali? Janjine. Pak nyap gini bareng. Pak mengigal jam gini ya, Pak. Woi, sing kejo tiga. Woi. Nggak punya aja. Ayo, ngidang. Inilah Dede Sarai. Ayo. Long, long, leng, long, long, bang, dung, dung, bang, dung. Long, long, leng, long, dung. Ternyata ada Desa Rai melah gitu. Mungkin kita sebagai Pak Kaulo ya. Kalian nggak mitra? Ini marah. Mau bagi ke amplop, eh. Aduh, cie. Ibu aja amplop, pakai dakon itu. Apa sih, Mang, nih? Cuma Pak, nih. Nih, jangan kina ampun, kina ampun. Aduh, jangan kiring mirah niki. Nih, ngiring Ida sesuur jangan. Itu lah. Itu, selalu, lalu naton. Sami rarung niku. Salah nonton. Lah, lah, rarung. Rai, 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 rai. Oh. Woi, ya kepiar agak ah, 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 ah. Sai, sai, niko keto, sai kene. PKK ke ngitung di lastro, ta juang ye. Ke mana lastro? Tuh, di nyelok gelung ye. Panas basah cale duni nak cak, lek, lek, je dari belakang. Weh, panas. saya. Mangké jani kéngkén jani. Pagi yuk. Aduh, aduh, Rai. Kéngkén. Ih, Sadi, Ketut Sadi, gelak, gelak aja, aja, Mas. Hei. Nah, oyong, Kak, oyong, Kak. Aduh, kéné kéweh, dadi bangkung cupang ke kéné. Aduh. Lah, kaung-kaung yang mendekat. Aduh, kok tahu mah aku gitu. Oyong, nah, Kak Sudi, nah. Kak Sadi apa Kak Sudi, déné, di kéné telah hilang ke kéné. Hah? Sadi, Sadi. Oh. Rai, oh, karena dia yang menemaniku di belakang, tolong tukang céngcéng, special song for Ketut Sadi. Iya. Song for Ketut. Begitu saya bernyanyi nanti, oh, beli Sadi, tukang céngcéng cukup dengan kacrét, kacrét. Émi Ratu, adi kéto bésér munyi kacrétné, adi. Wah, ngencing ke pekéngkén dodoné. Kecek-kecek nanggon sayangku, kecek-kecek. Aduh, bodoh. Adi cara pejagur asal munyiné dodoné. Siapa, siapa namamu tukang céngcéng? Ya? I Gomblek. Bodoh jenengné bagus, adané Gomblek. Masa sekan, sekan adané Gomblek, oh. Oké, Gomblek, sayang. Gomblek kau diadané. Asal panak bébék cang jumah Mary adané. Sing nak luung, luung, luung. Apa? Sing gong kéto, Gong Bleki kau diadané. Bleki kuluk, luung. Eh, sayangku, Gong. Begitu aku bilang, "Oh, beli Sadi," ingetan kecret, kecret. Nah, itu mana. Pokoknya kalau salah, ini banyak jak bungut atu, menglecon. Wéh, bungut atu, eh. Lambé kadang. Oh, lambé. Melana, aing benges-nges adin sadini, ah. Iya, itu adinnya. Nih, nih, Ketut Sadi, Kak Sadi, cang benges-nges nih, nepuk jeneng sadini. Pulang, sayang. Beli Sadi, oh, beli Sadi. Luk di abayu. Aduh, aduh, Rai. Yén kéto munyi céngcéng, kembang rampé aja kebiak-kebiak, betul. Woi, pura kardon ngayah sing adi orang gitu. Apa kembang rampé? Yé, nak kembang rampé lihat, lihat, lihat. Rai. Ya. Tanpa basa-basi. Aye. Beli Lastro. Siap-siapkan hari ini. Nih, bangkong jubang siap melumbeh hari ini. Eh, apa? Kuda mah kana Beli Lastro. Dengan libannya, dengan libannya. Nyah, cang bang, nyak mau munyi, Pak. Rai. Ya. Hajar hari ini. Lanjut, lanjut. Ama gelap, ama ngelap. Bunga Ah. Ih, jeng Lastra. Ah. Ngoyong, ngoyong, Lastra, ngoyong. Iya, ke belakang, Lastra. Ang, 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 ang. Hayo, Prabu. Ya, ya, ya. Ini marah Prabu. Woi, orang gedé kok misi bujuk, barang. Aku lah saka gong nak ngerti, kok kéné teka buruh ora. Sing kéngkén dia cambang tu eksekusi terus namanya. Eksekusi. Ayo, sayang. Ayo. Lang sing lanyangan angan pamulané nyadengan. Hei, hayu. Tepuk tangan dumun sareng Prabu tercinta. Ratu, titiang nunas niki kan, anu, panitia niki, Ratu. Sira ngelék pangkung niki. Siapa iban nyi, siapa iban nyi? Mara sih cang orang jegég, kenapa jadi nyi orang cang pangkung? Bos, Bos. Sorry malu. Oke. Nyi urus ke PKK, PKK né jegég-jegég dini. Maksudnya? Cang bang urus kurang-kurang jadi ke eksekusi cang. Hadirnya cang di sini, ya, untuk menemani laki-laki yang sedang kesepian. Terutama untuk bapak ané longgong di sana. Yang nyeleleng di sana. Hah? Menang, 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 menang. Tadi gitu. Hadirnya aku di sini untuk menggejrengkan hatimu, sayang. Menggejrengkan. Tegak nas, ijin aku gomblek, gomblek. Hah? Yang mana gomblek? Yang mana? Manis sekali gomblek. Nanti tenang sayang, mama bekerja dulu. Nanti kau akan kukelecotkan ya. Sabar, sabar, sabar. Salah nak lecot. Swastiastu. Swastiastu, swastiastu. Moné ka, Bu, moné jegég tiang ada nak sepenget tiangnya aja Pak si Cocok. Hah? Oh, nggak didengar, ya, ya. Tiang nggak demen ya kéné-kéné, Bu, tiang demen. Dan demen ajak berondong-berondong besesai, tiang. Tapi kata besesai bokeng lawan micet, cang berondong-berondongan. Ada jani deh kéné-kéné demen saya. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Ngawag kan, Bu. Ini nang tidak bangun apa lingsir-lingsir gitu. Dan ini macam-macam, nah. Tapi kata Nak lagi lingsir-lingsir, Bang, dan sedang gedé, bayar ada wangi. Maksudnya, apa? Gedé, pokoknya sebecang ngurus gedé bayuné. Alo, kan? Beli, beli boboiboy deh, Bu. Mana beli di sana? Mek, pokoknya sik, dua, telu, siap-siap nanti ya. Udah. Ya, kita akan bergoyang hari ini pokoknya. Iya. Sebagai pengetesan, kita goyangkan pecalang yang ada di sana. Yo. Ayo, sayang. Emang nah. Oyong ibannya. Tunggu deh. Rejani kita pengrokok. Beli Sadi. Kéngkén rasané Beli Sadi, adi langsung nyebeng bos nyetel ke kéné. Padahal mara cang nak luung cang ke tiang. Kéngkén batné. Cang kan kal pesu cang, kéné cang. Pecik-pecik aja cang terus di ke Sadi. Jani mara cang pesu cang nyebeng ragané. Da beli cemburu, beli mongki poris i déwa. Mongki poris. Sing cara jin bokong ini nih. Mai lu, Bli, sayang, mai lu, mai. Nak, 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 ketok, bisa keket, mai, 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 mai. Mai, ke ngalih nyonyo, ngalih nyonyo, mai. Ngalih nyonyo, ngalih nyonyo, ya, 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 rapi. Aduh, aduh, Betara. Aduh, ramé né kekéné, paling cabarané wani ané kéngkén. Tiang sujatiné kalau berdebu nak wani inguh saja nanti tiang. Tapi ketok bisa lo. Mara né kamu goyang langsung ngenyit roko. Betul. Beinguh-inguh atiné. What is your name, baby? Hah? What is your name? Siapa namamu? Kolok. Orang, orang, nanya nada. Ah, sira? Today, mamamu ada di sini? Mana mamamu? Ini ada dong, ada panas basah nih. Hah? Engkén sayangku. Da nak kéto nah, mara-mara ngerayu. Mara ngerayu itu deh, jak kamu cemburu. Ingat gak ke kamu dulu di kamar 053? Ternyata kamu black boy. Baik, black boy, black boy sih. Bukan sayang kau, dalam cang, dalam cang, Bu. Mitra abadi cang dulu, do, Bu. Nyén. Nyén ada kamu. Mitra ni sing nawang. Nak engsap, cang nak engsap, nak lempidan, saya kan kita sedang bertemu. Loh, san jeneng nini kowe. Oke. Dek Jaya, spesial untukmu, Dek Jaya. Apa tuh? Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Cang lah pantun. Masih. Apa pantunnya? Ada céléng madah belangsung. Wih, Ratu. Artinya? Tampah. Ini belum demen saja nyindir-nyindir cang. Mara orang ada céléng mai nyi orang kéto. Cang sing orang. Mana apa? Cang mengibaratkan. Bungut nyi mengibaratkan. Konén suud cang mengeksekusi Dék Jaya. You love me, me love you. You get jijik with me. Eh, don't speak, speak. Adi kéto. Jangan kamu bicara. Engkén? Samplo. Apa to orangnya samplo, samplo? Nang belangi nyonyo nyi keles gedang péné. Duh, saja asa nyi kéné. Mijet nyi jolih nyi jet kéto, di nyak gedé kéto. Wéh, to jetnya di nyak kéto kembung né. Sok dia. Né mana to bes-besnya? Oh. Coba muter nyi malu, muter, muter. Nah, seksi, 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 seksi. Ngéngét jet. Nah. Wih. Eh, langsung ngéngét ka anu aroya cao, langsung nyebleng. Oh. Eh, perjani nak orang aja ibu, kena tandinga, tandinga, baru orang jet, jet langsung kéné aja. Oh, luung jenengi, luung jenengi. Pak kenyang banji déh, nah. Ini. Dona sopo enci, nah enci kelah kati enci nyebos kelinga bungutnya. Kan enci. Mana barak né? Listrik. Kéweh tiang ngomong jangan kolot-kolot begini. Iya kan masa jadi ini listrik, ini bedak. Lipstik, ini lipstik, ada sih listrik, kegiatan setrum apa bungutnya? Ini lipstik. Ah. Ini bedak. Ah, bedak. Ini layah. Ini seduk. Énggal stres, jangan jadi kan énggal stres. Jangan itu dikenanya. Apa dikenanya? Artinya dia pikir saja. Eh, nak orina cang alih anak-anak cowok dua. Untuk? Untuk diberikan hadiah oleh Pak Putu Eka, gitu asalnya. Untuk? Ada nih. Bang hadiah padun sékat-sékat téh oleh Pak Putu Eka. Ya. Anak-anak berdua, boleh cewek, boleh cowok. Ya. Mriki nah maju saya. Siapa mau maju untuk mendapatkan? Langsung aja. Ini foto-foto di jalan kéné, aduh. Aduh, aduh. Udah majago nah dini sayang, nah, udah majago nah. Siapa namamu, siapa? Subuh. Ini ada deh. Gong Depa. Ajimu siapa namanya? Sira, sira adan aji, eh? Kéné gedén awak dong, Dek. Gedén adik bernapas, Dek Pong, Dek Pong. Oh. Kamu kelas, adik kéné terus, oh. Kamu kelas berapa, sayang? Lu? Lu. Nah, né jani takon, né kakas kekes né, né takon. Céléng. Biasa bungut di calang céléng, calang céléng bungutnya. Nyapa tuh ketelu sing mau bangké. Adi nyak né kéné kéné bedong né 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 ketelu. Aduh, ratu bertandeman ya, teman-teman. Aduh, jangan kita mecil lagi kéné kok nono né gedé. Mana? Né takon ada né. Né tak nak tawang kan soroh né. Eh, soroh apa? Né soroh Bendésa Manik Mas. Wih, tawangnya di. Putih. Putih ké? Karena putih Bendésa Manik Mas. Oh, putih Bendésa Donas. Apa nih? Kayu Islam. Lo ketia anak tepuknya. Itu bagus anak tepuknya, oh. Oh, pasti dong, dong. Pasti minta motor, man. Adi itu. Masuk gigi gitu. Awaknya, eh, takon ada nih, takon ada nih. What's your name? Manu. I Manu. Adi tuh, sana ada, ada dia. Oh, Manu, Manu. Manu. Oh, Manu. Adan panjangnya siapa? Usdemana Putra Suryanta. Woi, ada bagus, tuh, ada. Weh, kan ini apa nih, cara paling tinggi, tahu acara agung ada bagus nih. Ada bagus nih. Nah, sira siapa? Ada ning sama. Nek kene ning ada. Siapa? Nyén ada nih, nyén. Manu. Manu nyén. Adan panjang, adan panjang nih. Usdemana Putra Suryanta. Ida Bagus Putra Marianta. Gusti. Gusti, ini lo nyi, dan nyi ngaku dari tugek, dan nyi ke kene nah. Aduh, Gusti kok kene jadi. Ibunya di mana? Ibunya di mana? Ajinya wénten di sini? Tidak, tapi di dalam wénten. Nggih. Kelas berapa, Gusti? Empat. Kelas 4. Nah, niki kelas 3, niki kelas 4. Karena hari ini adalah hari kemerdekaan, bisa Pancasila? Bisa kan? Apa Pancasila? Apa Pancasila kan? Ayo. Engkén, sap, sap. Engkén, perlu tarik napas malu. Tarik napasnya, oyongan nggak bab langsung. Ya, ayo, Pancasila. Pancasila. Wih. jani ngomong Rena cang. Pancasila satu. Tuhan Yang Maha Esa. Tiga. Nah, ada nih kuis nih, kuis. Kita akan acak dari satu sampai lima. Makanya fokus. Dedenang tiang, dedenang, dedenang. Ulang sayangku. Ya, ya, semangat, semangat. Kesempat lagi satu saja, kita fokuskan. Ulang lagi sekali. Pancasila satu. Tuhan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Empat. Makeplok genti gumi, makeplok genti gumi, ya. Berpikir makelo, makeplok genti. Nah, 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 nah. Sampai dulu kamu cebuil janji. Berarti hanya sampai dua saja. Pindah ke Gus De. Gus De. Man, harapan tenang, ya, tenang, ya. Nah, konyang kalau man, ya, tenang, ya. Gus De sekarang pindah ke sini. Nah, pindah dulu tempatnya. Ulang lagi sekali ya. Bes ya, bes ya. Nah, nah, nah. Tadi ngeling sasaran gitu kan. Pancasila satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Rakyat yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lima. Adil sosial bagi seluruh Indomaret. Sajang saja, sajang saja. Ngai lap-lap gani, ngai lap-lap gani. Ni Ratu Betara aja, kaki belah tangkah naruh ni. Takon cang monto bebelah. Nah, karena sekarang sudah benar, pemenangnya kan artinya Gus De. Oke. Né peman masih menjawab, artinya bo luar biasa, tepuk tangan sareng anak-anak dulu ini. Bén sep, Pak Eka ada ngemaang hadiah. Engké dekahé ke sisi dekahé. Bapak Luna, nah, nah, nah. Pak Maruf. Jani, cang kal ngemaang hadiah spesial, nah. Nah. Né mbok né ngemaang hadiah spesial, oké? Oké. Mbok dua lah hadiah. Né nyonyo pada besik, eh. Wéh. Sing, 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 banyak sekan mana hadiah dari Pak Eka, nah. Alihkan mereka, nggih. Nawang Pak Eka. Nanya mbok orina negaké malu dini. Makasih sayangku, nanti kita berjoget bersama-sama ya. Iya. Ini lalu Gusti, bisa magending. Man tambahan, amun ada bisa magending. Bén man tambahan. Magending. Coba. Ayo, magending. Ayo, tambah. Dua, man, pis, dua. Nih, nih, nyak, nih, nyak, nyak, magending. Saya nyak, oke. Karena sudah, jani raga ngigel kanggo nah. Nak liu koné orang kal kéné ngalih-ngalih cang né. Mangibing. Ah, marah ada nak orang gitu. Gamang ngomong apa kéngkén, no? Sama kéné, Bapak. Kéngkén. Ah, kalau wénten jogét iki, oh, wénten iki. Sira jogétné tiang, pas tiang pamit. Patuh janji marah cang itu. Kéngkén. Niki jogét nih, mi gedé buung ke tiang cang. Sing kéngkén, cara pédé ke jani. Ya. Ayo sayangku, ajar saja. Jogét bumbung, seling bambu. Artinya? Nganten buung, beling payu. Oh, ya, ya. Sing, sing, tiang kari bajang nih, umur 28 tahun. Niki sedang mencari-cari pasangan. Ayo sayangku. Balik ke nang gitu. Ayo. Oke, kena dumun kompeknya. Ayo sayang. Abi menang, Pak Gus. Ayo. Aduh, manisan Bapak, Bu. Ya, teko kurangnya kan sampah. Saya ini ajak senam lansia dari Bapak, eh. Menang, menang, rumun, menang, konen, suwun, ya, menang, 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 rumun, menang. Goyang sayangku. Hei. Aduh. Ya, ada goyang, menang, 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 menang. Goyang, goyang, gini. Oh, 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 pedalam, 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 pedalam. Ada ini, gini, gini, kenalan aja. Menang, oke. Oh ya, Aluna, Dek, Dek, Dek Jaya, nah. Mama kelajaknya malu. Ah, mama, Bu. Aduh, manis-manisan tua-tua dini nyi, Rai. Bingung cang bar kéné. Wéh, wéh, naé, lesung pipi. Ah. Yé, sing lesung pipi. Sira pesengané, Pak? Lah. Ya. Nyoman wénten. Nyoman wénten? Wénten napi Nyoman mriki? Oké, wénten istrinya riki? Wénten. Mana istrinya? Anéké nika nggih. Anéké. Nah niki yang patut potong cara tiang niki. Dan anéké wénten riki. Kalau mas wako tiang ajak madon tiangé. Bé, madon, madon. Dong orang gitu. Mulai hari ini cang dot angon mitra. Sing dadi. Yang biak nak jumahnya. Sayang, bagus gati tiang ngelah mitra. Héi. Né orahang tiang, sing sebatas raos kutang-kutang. Tusing. Kayaknya cemburu kan, cang malah mana wani cemburu kan, Nyi? Sing, itu magending cang tari latah. Tari latah apa ke kita cara kéné ke, Nyi, cara ulah duyah? Gitu. Beli, bisakah kau bernyanyi untukku? Nyanyi napi? Ini manis, Nyi. Gitu dah cara nyanyi napi. Ini cara guru agama. Cara demen deh pengasih dan penyayang tawangnya. Aji, Bapak napi Aji? Bapak. Bapak. Saya bisa magending besik gén untuk tiang. Lagu napi? Lagu napi dados, napi tiang ngending untuk Bapak. Cocok asalnya nih, kéné. Mamui. Wéh, bisa gending dong, hidung. Pas hati-hati. Nak bawa ke kéné, nah, kan seger, Pak, seger, Pak, nggih. Pak, spesial nah, mangkin tiang kan uling joh di uling Gianyar. Bang, tiang bekel, abo tiang mulih. Wéh, ayo, jadi ketawa laki. Adi apa lo? Biar. Sampun iki ana, Pak, sampun, Pak. Wéh, udah ini lah, Pak. Saya misi kantong. Tapi ini ya, Pak, tapi lah. Biar silaturahmi kita tidak terputus. Kan gitu. Bang, lu nyilih 100 ya. Wéh, masih reaksi-reaksi. Serius. Guys, apa-apa, guys, apa? Terima kasih, Pak. Aduh, Ratu Betara suksma nggih. Éngkén Pak nu kangen sareng tiang. Mata Pak mencirikan agak jak sing nyak asan kehilangan tiang. Lo kula, Pak. Pokoknya, jak siap nyi, cang bang idung néné. Bapak, ngelah Pak Instagram? Instagram. Punya. Né mara gaul, asal cang bisa saya mamitra né saya. Wéh. Pak, follow my Instagram dan Likuliana. Ya, ajak TikTok, enak DM nak saya nak. Oke, né. Napi, napi? Oke, never mind. Aduh, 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 yang ini never mind, never mind. You love me begitu, me love you. Main lah, ngalih bunga lu. Wéh. Pak, Pak, Pak. Tapi ada di Instagram, di Instagram, tapi ada nih. Heeh. Nyaman wénten. Nyaman wénten. Oke, begitu nanti cang, anu, ada notis di Instagram cang, Nyoman Wénten mulai mengikuti Anda. Terus? Cang langsung becik. Again. Blok. Sering, sering. Menang, menang. Makasih ya sayangnya. Cium malu, cium malu. Wéh. Para cium apa wénten tak lain. Sajang saja. Suksma. Pak, call me, call me. Pak Wénten uyuknya ada uyuk-uyuk jarang. Makanya tuli tepuk tak kompet, tebel deh, Nyi. Mako sih. Sada unduk, sada nawang deh, kéné-kéné, apalagi never mind, never mind. Artinya bisa bahasa Inggris tuh. Belen pengetahuan. Ini dalam secara sasapa. Begitu sih, cak nyapu bungut, Nyi, sekarang nih. Melah nih mau bunyi pelan-pelan saja. Daerah pesisir pasapa? Pariwisata, cara sasasa jenengnya. Nah, pariwisata tuh bus. Bus. Kan tulisnya ada pariwisata. Jenengnya. Aduh, udah cemburu nih si bokongku sayang. Ampunan cemburu, tiang hanya menggoda bapaknya sebentar. Nih, tepuknya alias nih kenyat kedua tepuknya. Nyok kata entang bener. Tepuknya cang peman bapak tuh besi. Oh. Kalau cinta cang sudah melekat, cang sing nyak pokoknya berkelain hati. Ya Pak Wénten nih, cari tiang ke belakang. Umur 28 tahun, single, tidak mempunyai suami. Tiang hanya mencari suami yang mapan. Niki madon tiang pi kemar rampene di sanggul. Pi lungsan bawa sanggul. Pokoknya sanggulnya lo lagi misi bunga kedo kemar kertas di sini. Becik, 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 the best, the best, the best. Aduh, depan dadi cang. Main aja nih nae. Lo nih ban sama payas malu pang nyak ke bapak, ben Pak Wénten. Pang alih di belakang. Nyi ben kekijang-kekijang nyawa dari pengayah, udah nyawa no. Kan sudah, kasih. Nah, kéngkén nyi mabangkas, bungut nyi mabangkas. Kan Ida Hyang Ibu sudah bicara, bicara. Bicara apa dia? Bicara apa dia, biksu? Cek sekendé bungutnya. Ida Hyang Ibu ngutus raga. Nah, gitu, Boy. Sahan nang suba majalan, suba né malun-malun ba majalan. Hah? Raga utus tumagut ring Madri, suba badan kalah Madri. Benar. Jani bin yang ngutus mapan wéh ditu. Bala wadua ditu di Kediri Raja, bakal ngugang irah, jani raga kan bah nyandeng sané teka rauh ditu. Nera lian gawe rasa. Kebeng Déwa Ratu. Madé rai rungu janing. Saja tulung, ratu saja nyai. Swadarman raga dadi sisya, pang sing raga nyepuh ngeninge Ida Hyang Betari. Benar. Apan raga jani kautus dadi duta. Durmani nyangga sahananing mesahan. Oh, jeg nyén jada mai kena nagih wug, tugas raga dini menjaga dini. Nah, dabdab suba dabdab. Nah, main-main anak pasek-pasek, langsung raga temu jani. Lah. Udah gantos aja gitu. Bang, jani. Durus memargi. Mai, Rai. Ada mu liraris marariangan. Sarudin. Ewah. Ewah, Prabu. Nah, tiang ngoyong. Mantap. Komunitas seni Wanara luar biasa. Udeng putih, baju putih, bersih. Sing lah setelan. Ka pura né, magamel né, gitu. Miskin. Misi raksasa to ngaran. Bin gamelan, Bro, tapi ané aluh. Iya. Takut ya, berapa besar. Bin ulang, Bro, ulang. Sing congah mara bes kéweh tamu. Iya. Iya. Congah di dia gamelan. Iya. Wuh. Pung, pung, pung. Gitu kan. Iya, kalau pung, pung. Ada yang di barong bangkung ya, maksud? Ané asik. Pung, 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 gitu kan. Pung, pung, pung. Ah, mundur. Bercanda apa nih? Bercanda. Bercanda apa nih? Pas pecat, si ambul-ambul, mau ngapa? Pung, pung. Ah, mundur kan. Mesra. Aduh, jangan ada népot-népot, lah, kéweh. Iya, wéh. Oh, Pak, Pak, jén nih, gitu. Iya, Pak, Pak, Pak. Ini magaé, ini magaé, jén, gitu. Sira, Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh. Tuh. Oh, masih gitu. Hah? Ini cara ngomong, Pak. Merok, siap-siap. Barengan jak nasi ini. Pak, Pak, jén. Wanara udah dua buah. Merok. Siap-siap. Pak, Pak, Pak. Aduh, jangan, Pak, Pak. Ya, wih, wow, Pak, Pak. Wah. Barengan, barengan, barengan congah, bungut jangan dia. Barengan. Ira, sekerasan. Ya, iya, Pak, Pak. Lambat, lambat. Barengan. Oh. Ya, Pak. Aduh. Lambat. Ya, ya, konek. Ya, lambat. Sekarang berarti ini kurang semangat, tepuk tangan malih pisan komunitas seni Wanara. Rasa dia kena. Masih, wah, samrak, samrak. Bapak, wuh, Bapak. Jangan mau jalan, jangan, Jen. Murung. Konen. Lambat. Stop, stop. Murung. Banyak cara barong Bangli. Ini sing juara. Ini kalau mah ini kan terus. Terang, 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 terang. Tabuh bedak itu semua. Jadi, udah dua kampura yang sebenarnya sing bisa ngigel, tapi niki semeton titiang komunitas Sri Wanara, tepuk tangan boleh bisa, luar biasa. Wuh. Tengah sia tiang bunga ini, tengah satu warna pesu. Mulai. Nggih, nggih, bing, lulus jam, lulus sekan tengah satu. Mula gumi seni sira tenune wana sara luar biasa, mara kan gumi si. Jauh dua misi. Jalan bilang ini. Kena kesiap-kesiap dari mangkin, wénten nak kerauhan dari diki kan. Jadi kan, ya, yang udah bungut tuh nih. Ampura tiang wau matakon ring panitia, "Pak, Pak, malih sida betara napa pertiu wénten kerauhan?" Oh, tan aman. Di adanya kerauhan aja kidik. Hebat. Napi mawinan, jumah tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Niki sareng akéh pura dalem, jumah tiang pura penataran. Dadi ajak 21, ajak 15 kerauhan. Masih sisa ben enam kan termasuk tiang kéngkén carane terpaksa milu kerauhan. Daripada sing manduman. Kerauhan jadi nak patuh-patuh, ampura niki tiang bukan melecehkan tapi kenyataan. Tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné masemir, tangkahné matato, bawa sore main TikTok, petangnya kerauhan, makanya bingung. Di utara apa LC, dia bingung makanya. Kerauhannya patuh-patuh, menéang lima. Kenyal pula sangi ban. Bingung tiang né, kén juk tiang mau kadung milu kerauhan, matanya nyidam, otaknya beler. Kéngkén jadi caranya pang manyokot ini paling jegég. Mata bakadung idam, bakadung mereka. Mata ngidam sumuh adoan. Parfumnya ada. Kasar mau kebios, nak bajang. Kasar mau JPU, balsam lupa enak. Kena lingsir kerauhan. Makanya sing kedepan, kén gumi saja, kén gumi sing cara jumah, jangan di Bangli. Sila di Lundeng Bangli, kena iri. Apalagi Tabanan mangkin gumi maju, apalagi niki Wanasara, hebat-hebat. Seniman-seniman luar biasa. Penabuh, wénten penari, hebat. Mata gede, hebat, sepokan pesu. Oh, latihan, ada latihan. Nggih, lumayan. Oh, kan lagi watangan. Getap. Dan ada bisa bukan getap, niki gumi tengat, tengat jadi. Leonardo watangan. Wat, wat. Tapi apa aja tengatnya jumah tiang di Bangli tiang nernak léak. Sira tenuning Bangli. Bangli gumi paling maju, tapi mawinan karena léak aja balian di besik Bangli kan. Makanya memang tiang bercontoh 9 sore jam 7 malam mulai alun-alun Gianyar. Karena jumah tiang Taman Bali nak agak apa aja alun-alun Gianyar. Sing ke Bangli. Udah jam 7, kumpul ajak timpal-timpal, peturu ibu-ibu umur 60 tahun, yoga ketawa. Niki pasti wénten. 1 detik ketawa, ha, ha, ha. 2 detik ketawa, ha, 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 ha. 4 detik, ha, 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 ha. Takon tiang memang tiang, udah mulai gitu nih, yoga ketawa. Karena ketawa 1 menit, muni bertambah ngidang umur. Kasal bekedé pasti sehat, padahal itu bobok. Jumah tiang di Bangli siu dah kedé. Sing ada lemah segar masih itu. Punya lemah butuh tuh. Makanya sing kenepan tadi mangkin semeton tiang niki panjak terus sakti niki ring Kahyangan Dalem jagat Wanasara yén sampun dados siki pakedék pakenyum niki ning paling utama astungkara ring sesuunan mapica karayuan ring jagat niki ring Wanasara. Pak. Punya nih. Nggih, Bang, nggih, nggih. Bro, main, Bro. Panaro. Panaro itu mau jawab. Oh, Oyong. Dah, dah, dah. Inggih, ida dané semeton titiang ring sajebag jagat Wanasara. Wénten minab sané jagi pacang mapamit. Durus unggahang bakti duéné malarapan antuk kuangin ka daging nasab. Duaning watangan duéné sampun majujuk. Durus. Tumbén cang ayah. Tanda anak generasi muda. Semangat luar biasa. Tapi Anda keliru dengan penampilan legend. Sa, sorry, bro. Pedro yén angklung to ba pidan. Uli sekat viralné jadi tabuhné baru. Pas itu Pedro langsung patuk, dung, dung, dung. Aduh, kapan ini, Pak? Ada pembaran pinceran. Bodi situ blos, barang kompor skor. Ini mati. Oh, cai ngadakang cang pang mati. Undang lo cang kén panitia Wanasarané. Kéngkén, Anda sebagai penabuh tolong koreksi Anda sebelum nabuh, pikirkan dengan otak dingin, tahu. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua. Eh, bangsat sih. Baru orang bangsat, Mas Surya. Bukannya sing banget tampil kabur. Kéngkén? Sing timpal. Sing banget tampil kéngkén? Ini dibaca. Timpal ki? Oh, salah. Oh, iya, sing banget tampil. Di pil KB. Bukan cang sing banget tampil, cang sing ajak. Oh, benar sing ajak. Karena Ramagong sama Dani nak sing si bangké. Baik, dan diri? Nyendiri. Masa ada bangké monoton nih dia. Yang penyanyi baru ada solo, masa bangké solo. Yang cai? Enggak. Gamelan. Ngigel, timpal, sanggar, Wanara. Wah, nih. Cai, timpal. Timpal. Yang siapa? Cang pesu kéngkén. Harusnya ngigel, hargai timpalé magamel. Benar, hargai. Daripada pragina pesu sing magamelan. Ada sing magamelan? Men, bu magamelan ngigel. Ngigel, cang. Tabuh apa? Oh, tabuh angklung. Ya, tabuh angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Aduh, bangké ngigel. Bangké menyalahi aturan, cang tampil main rékét bangké. Undang, cang main ke Wanasara. Malah jani, do main-main kéné mah. Sengolo. Uli mara ya gango lanyah. Ai, pergena di bang pekel. Oh, adi yang sapal sengolo sing melah nyama ini? Sing melah nyama? Mana dia apal? Béh, cang pidan kéngkén asal bebedik kegiatan di Sengolo to. Hah? Sudimara né to. Benar. Béh, Pétruk ngigel. Ija ngigel di bongkol nyuhé. Itu malu pada wajib. Oh, gitu berarti. Hah? Zaman pidan. Pidan. Pidan apa, Mbak? Drama. Oh, drama. Masyarakat daerah, jangankan Sengolo ya, ganggu Tabanan, Gadrung masih tetap menunggu penampilan drama gong. Oh, berarti waktu ngigel drama Maida nu aja ngen drama ni. Masih pidan. Oh. Mara jani gén cang sing ajak. Cang sing keberatan, PKB sing ngundang, sing ajak cang ngigel. Tapi masyarakat dini di Wonosari masih tetap menggantung melihat. Tuh, cang sing sangat ya. Lén ngono Surya alit-alit. Hah? Lén Surya ibu-ibu. Alit-alit. Benar. Kompak. Oh, kompak. Yén cang pesu. Wuh. Ora Pétruk pesu. Wéh. Sebenarnya sing wéh ora. Mana apa? Bangké. Eh, ben hebat calon arang sih mesti bangké. Oh. Rencananya awal kan sing. Mada? Karena dadak di sesuunan, itu mendadak misi. Misi. Oh. Tapi di Bangli, di Gianyar, Badung, Denpasar, Bangki, Metagan, biasa. Biasa. Ini jadi di Wanasara khusus Calonarang. Bangké né? Majujuk. Pemirsa sareng sami, nembé titiang ayah, ampunang titiang nika dua gerilih tan wénten, sapasira tan uning. Nembé titiang lagi ki nyama saking Bangli. Adi-adi jak uli Bangli, pantet édéngang adakang pang bangké. Tolong berpikirlah Anda secara manusia. Sebelum Anda berbicara, pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah, masyarakat yang bisa menilai. Omong, cai. Oh, marenglah. Timpal. Timpal olih pidan, Wanara. Sanggar. Wanara. Sanggar Wanara. Oh. Ci lah timpalé. Cang lah timpalé. Ci lah timpalé. Bener. Mara gambelan ngerti. Juara mat, demen. Bangga, bangga, cang tak bangga gitu. Cang dari sih. Kerja sama aja. Kerja sama. Timpal baik. Heh, timpal baik. Bener. Yén cai mai ke Wanasara, nyén ngajak. Ya, Pedro. Oh, sing mobil cangé. Adi sing sanggaré ora nyemput ke Bangli. Bener dong ngomong. Cai rasa iya kata yén cang dibilang kéngkén. Seiya kata jelék ngelah. Sebagai seniman, apapun dikatakan kawan-kawan, saya toleransi, sekuensi dengan kehidupan seniman. Oh, benehné cang sebagai generasi peturu uli Bangli saling dukung harusnya. Bener, saling dukung. Oh, timpalé uli Bangli sebet, milu sebet. Yén cang kéngkén. Oh, timpalé demen, aku demen. Eh, cang sing taén bertentangan kéngkén mirip. Tuh, baru setia kawan. Setia, seia, sekata, cicing. Peturu uli Bangli seken tuh. Bener. Cang mau pelajaran hidup jadi. Ini baru belajar. Ada, tuh. Peturu uli Bangli. Ya. Timpalé demen, raga demen. Bener. Timpalé sebet, raga sebet. Ya. Oh, idola mati, ujang cicing mati. Idola uling ija, kan uling Bangli, sing uling Cengulu. 2016, almarhum Bapak Dolar udah menghadap. Jadi 2025 di Bandung. Harusnya malah mati nih, paling parah mati, mati gitu. Udah mau hidup. Seia sekata, hu. Bertentangan, ya? Mang. Nah. Ini mara gentleman. Boleh cang song muni. Dolar mati cang nu itu. Men nyén sing nawang seluruh Bali Nusantara, Hindu Nusantara di Indonesia. Terkenal pasangan ideal paling top, Dolar dan Pedro. Dolar mati. Mati milu. Cang mati. Cang hidup. Iya. Inggih. Duaning wénten piorah nyaman titiang. Titiang iwang matur ring iratu sareng sami pametek. Napi ja atur titiang sané sampun lintang, iwang atur titiang ledayang, ampurayang titiang. Malih pidan Ida Betara Sati pacang masineb, atu jero. Malih pidan masineb Betara. Bénjang. Bénjang Ida Betara Sati masineb. Oh. Jani yén cang kesempatan ngayah. Bin puan cang kan berangkat. Ledangan. Bro, aman ngeling mata maksudnya nyunjang bungut maksudnya. Sing ada ganjel nih. Ledangan ring iratu, iratu sareng sami mangdene. Weh. Eh, tukang poleng bangsat. Marana sedih ngadakang milu makejang ngadakang. Ledangan ampurayang, duaning wénten atur titiang tan manut ring kayun ampurayang. Oh, ya. Malih kalih rahina wantah mangkin mantan Ida Dané Ratu masadu ajeng ring déwék titiang. Oh, aduh. Malih kalih rahina titiang pacang mapamit ledangan ampurayang, oh, nggih. Truk nya mati. Udah cang sing ampan ada pangidih cai. Menapa identik? Cang sing ngidih apa? Masa cang sing ngidih? Biar cang nyama, biar nyén orang cang sing ngidih, pang sing cang aé nyakitin bener nyama. Majalan cang ngalih tongos. Suni lokané pang jak melah tongos cangé. Bener. Pang sing paling atman cangé ke dalam puri, barengin cang ke Monas. Ujang cang ajak sing mati. Ijang nak mati majakan. Di dalam puri nak konyang Pétruk lah paling awak. Nawang ku rama kedasa nak bog ladi dramané kan ngayah konyang di jeroan. Gangsar, gingsir, dadap, kiul, yudana, dolar, Pétruk. Di dolar di dapur ngiling siksekan karena saya ada aja yang ngigal. Yang mula tresna, menyama tresna, matimpal di dolar ngeling jak-jakin. Ujang cing ngeling lar, saya ada aja mati. Oh, cang sing dadi majakan. Men. Yén cing kéngkén tunian munyin cing. Saya kata dolar mati, cing mati. Adi cing adakan nyama pengen mati. Keliru Anda sebagai anak muda doang. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah. Ceplas-ceplos di muka umum berbicara, anggap diri paling baik, anggap diri paling benar. Tolong pikirkan dengan otak dingin. Oh, saya generasi muda. Karena Anda lahir belakangan, perkembangan luar biasa, kamu ikuti, cang akui itu. Kelebihan Anda, anak muda, tapi kekurangannya pasti ada. Buktikan kata-kata legend. Cang jelema tua, lekad dorenan, katro otak cangé. Tapi bagaimanapun kekurangan saya, kelebihan pasti ada. Bukti fakta yang berbicara. Nih, mic mati. Yang mic mati, dong orang mic mati. Sing bo maciri-ciri, mula tenget bumi. Tenget ya kan? Mic mulai mati. Mic mati. Sun mic, ané ngagon mati. Dah aneh. Oyong, oyong, belum segitu. Ampura. Cang pinan ditu. Dani tijang orang ampunang lah. Alih, lihat kamu. Aku udah dia lihat. Dia lihat. Mana sana, Bos, Pak? Tunggu lu. Dia ganggu. Batas Kediri ngawanang alih ke persiapan. Aku udah dia lihat. Mai makejang. Rebut. I Pétruk. Mai. Kita sing takut. Jenuh, itu terjadi. Weh, tepuk tangan, baru udah mulai. Iya, ampunang, ampunang, hanya marem lajang, dan ampunang, nah, wajar tuh lihat, nak nyakit ini. Kalau biasa, asal sih mesti karena ini sakit ini begitu. Lu mesti undang lihat tuh. Gimana? Di Tabanan ini nak galak-galak polos ya. Galak polos. Yang sekan jadi main ya, sing ngeciam, oh, cang, oh. Oh. Ija ada lihat di Tabanan nama kulit keriput nih. Simple ya kan? Isi bedek ama. Isi bedek. Men. Ani undangnya. Cai. Cang undang. Bener? Lihat. Bangsat tuh. Iya. Lihat kan si undang amat. Ya kau rek ketok cebro, jani main lah. Wih, wah. Jadi tontonan. Wangen. Kin masyarakat, kin semeton pada saat di Pura Dalem, wangen. Ya, Pura Dalem apa tuh? Wih, separuh main jani. Jani main, para rebut kan. Jani main. Oh. Adi harus jani main tuh. Hah? Adi harus jani main. Muni ramene ada liak main. Cang tuh aneh, jangan diramene cang undang. Rame. Bener. Kene, Bro. Aha. Mumpung ada orang ayah. Bener. Oh, wih, totalitas atau ayah. Heeh. Undang liak. Ya. Nyak sumida dia undang liak. Wah. Oke. Udah, cu, sumida orang undang. Mumpung wani. Apa wani? Cang sing bani. Memang cang cadang mana jadi Kediri apa? Amat cang mulih. Cang diramene bani. Nah, ada liak ini. Nih, orang yang nyekcak. Oh, kan diramene bani. Bener. Nggak bisa, eh? Bener. Bener. Gitu, anak itu. Oke. Cang biasa ya, telepon. Weh, main, main, main di rame ini. Mana teko ya, konen cang antak mau becak ada melata. Jadi sungai becak banyak latik, belum pulang apa banyak latik belum. Oh, gitu, berarti. Gitu, oh, teknik nih berarti. Oh, teknik ada. Oh, di rame ini tuh, wah, main, main. Di rame ini. Serem dong. Oh, gitu. Ya, besok, ya. Ada sama ada. Tanah biasa, tanah jadi. Buat awan sih nyaruang sebet, nyaruangnya, tapi dia udah icang udah ngeliat, bro. Tak kayak gitu. Apa makada jadi nyamuk. Memang, berayu. Né situasi gumi kok. Yén orang mayadnya sing suud-suud ada orang yadnya. Kéngkénang. Dija ada unduk nyama tugelan ajak masikutan né, ajak kuit, ajak uyuk sing karuan gelah mati. Ento. Mati ulah pati, salah pati. Bener. Makanya kadén pisaga, anu kadén timpal. Kadén timpal. Bener. Né, kadén to, pang sing raga menuduh praduga tak bersalah, boleh saja. Tuh, jadi gini nih. Hah? Lu masih saja dua kan jadi. Oke. Jangan ada cing. Jadi ini tak sing cocok sih dari gitu. Sing dari gitu. Tapi ada patih. Benar, apa ada kenika? Oh. Men? Oh, bisa aja. Tuh, benar. Ini benar. Apa ada kenika jadi raga pada pandang. Benar, aku mau kenapa? Mapica jadi pemargi ada becik. Oh. Ini pemargi Mahapatih Maha. Terus. Warnanya. Wariwus jangkep ngastutin ira. Bayu sabda katekan. Dadi gumedhe rikanang panca maka buta ri kalanira anguncaraken gati rikanang. Japa mantra muang weda. Yén sampun Rakyana Patih, Patih Mangori, jagi pacang betul, matiosan kata wada dalam. Ucapan raosan, anu, yang rampekan, jatuh token, rezeki medal. Dadi kareng suara nglauk-nglauk ngajak-ngajak pun sira Mangori. Ya, ya, wantah palakan penuh ratu. Cakep. Iya. Ya. Ayo, ayo, munaning pariatna. Duh, kapan? Nénten wénten titiang tuna pariatna. Waja duh, waja kulon, waja semawa. Jangkep, jangkep, sapi. Wadian mija. Kanton cerakanku maka luwung. Ya. Dalem-dalem ari karaman pun sira manguri. Boleh, boleh. Titiang banyak duit nénten purun, Ratu. Tapi mawinan santukan tata wedana awibawa Prabu Ratu matiosan. Awibawa. Tan purun, tan purun ya. Iya, namanya akan marwandan tanang segara kaya apa? Ya, di segara dané caranya. Sakadi Sang Hyang Baruna. Baruna. Inggih. Mawibawa. Déwa segara itu. Iya, marwandan tanang satos pada kaya apa? Ya, di Pempatan Agung. Sakadi Sang Hyang Catur Muka Madlaman ring Palungguh Gusti. Ayo, puingan kamu cimun. Énten, énten. Kasayuwaktian ya, kurang titiang. Iya, ni mangkana lah, kenak mangkin. Tut puri lampah. Nggih, dulu. Ya, nggih, nggih. Jak, jak, jak. Makan sih. Hah? Ya, ya. Waduh. Waduh, Rando. Waduh, semua. Durang sama waduh. Wah, bangké. Titiang ira. Hei, dulu. Lagi. Bro. Udah. Margané putih patih. Nadak, nadak, mationa. Sugra, sugra titiang. Nggih. Minab titiang parang madué sareng kekalih iwang. Iwang, nadak di pamedalan Palungguh. Dados petiosan tata wedana, napi wénten? Waduh, silakan maka luwung. Inggih, inggih. Kadi kadedet, mesak mastakan ngulun caka. Dados sapunika, napi minab wénten? Durus, inggih, inggih. Wit sangkaning pejah pun sira gedian patih materi karan. Duh, aduh, éling. Sulun pun sira wayu nateng. Semeton, Palungguh Ratu. Benar. Semeton kelilih kaon kalah. Kalah, tadi. Mangkin sapuniki. Sapuniki. Sadinané mangkin, lah mangkin jumujuk marwanten kanang kahyangan alam wiparayanta. Oh. Nunas ica. Nah. Oh, langsung mangkin ke Kahyangan Dalem, nunas ica. Nunas pamargi sané patut. Sané patut. Sampun nika banget apa? Pariwes marwanten kanang kahyangan alam, lah mangkin lumaku marwanten kanang dirah diraja. Oke, oke, terus. Nanging, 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 ayu punya keturunan payano. Inggih. Mapan dahating mat durgama sisan pun sira walu nateng. Inggih, yén sampun kepek kayun ring Palungguh Ratu, titiang tan purun. Wih, turun. Lumayan. Tiang ngiring, tiang ngiring. Jani, kula ngiring, ngiring ampun mangkin dadi mungsi bener. Kula ngiring saya. Dadi anu wong pawistri listayu. Kita mah wong tatasaken rumah. Nggih, nggih, nggih. Durus, durus. Nggih, nggih, durus, durus, durus. Ya, ya, ya. Oke, dong. Ayo, Kakak. Kalau dadi apa nyi misi kéto? Dadi kami. Jenengnya aduh, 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 adi mapanten kéné ijo mah alis nyi mapanten ke kéto dadiné. Kok malu kok salon arang? Salon, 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 salon arang. Adi ada kini di dalam loh. Ih, nyén né, adi kosot-kosot dini. Adi ada bangké itu. Itu ada bangké itu. Tang gedang. Kadén cang nyén tuh, siapa kamu adi di tengah gedang, oyo? Unen-unen dari mana kamu? Sautin, Duk, sautin, Duk. Unen-unen dari mana? Orang unen-unen uli cang ulu. Uli ngoyong di Bongkol Gedang. Ah. Jelema, jelema asli. Asli. Jelema asli nih. Asli. Masa sih semua asli? Coba lihat dulu deh. Tapi jangan terlalu vulgar. Aduh. Adi terlalu, coba lihat dulu deh apanya vulgar, nggak ada yang vulgar. Udah, ini nggak ada jangka. Ini maksudnya ini. Oke, oke. Aduh. Aman ada sekarang ada jangka itu. Kadiang punapi? Wah, nih baru pergi hebat. Bersih nih tuh. Kadiang punapi? Hah? Berarti nih sing dipunapi ngoyong. Men? Pupunan lebihan sampunan lah gitu. Kini. Tapi bersih nih. Bersih nih. Wah, bang orang. Bisa ada pergi dengan kaos kaki tuh kan. Meh, kaos kaki. Kaos kaki. Kaos kaki. Oh, kaos kaki selem, karpet nih ya. Kulit kakang. Oh, kulit tau. Batis naik, dodon, batis naik. Ini ada kaos kaki mesti ngumpul. Oh, nyak-nyak anu nu mitis. Cewek, wah, anu cewek. Ibu cicing. Udah jangan ngomong, nih, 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 ada nggak bomik, udah jangan ngomong. Udah jauh. Takon, ah? Lu gelem tuh. Gelem kéngkén. Ini, hah? Orang dalamnya harus keliwat mulu gitu. Adi gitu. Mati gendongan. Né nak cabi-cabi, adané nak sasé gendong, nah. Nak gendong. Tidak wanita cute nih adané. Apa? Apa? Cute. Ini udah nih terus jangka. Berkurangi makan biar ndak kolesterolnya tinggi. Apa kolesterol, kolesterol? Kolesterol, kolesterol. Aku nak suka ngemil tahu. Ngemil apa? Ngemil makanya cemil ke pipi dadene. Oh. Janganlah disia-siakan wanita cantik sepertiku. Ais, sombong. Aman belum lagi agak berlemak. Ini kurangi makan makanan yang berminyak. Nengken tuh misalnya. Berminyak. Oh? Kompor. Ane nganggon serat tinggi dah gitu. Ini seratnya terlalu tinggi. Apa tuh? Kayu seseh. Sing ada nang bedik lo, ngendik ora yu cang kene. Ayo kita sesama sesama. Apa rainya? Sudah dinaca-naca lu. Oh, sudah. Oh, gitu artinya tuh. Gitu artinya. Pendek san artinya, panjang artinya. Jadi nyaca naluh. Ya ne naluh apa nak muani? Nak muani pecalang dalam mas ini. Oh, oh, udah di. Meh, sebang kiun kan, sebang kiun kan, nyi, sebang jeges, san nyi ke gitu. Bungut no kan 2 meter aduh. Yang ini mau tunan yang tuang kotak kamu nasi. Wi, rayon nang wi. Rayon nang. Rayon dong ajang keke kena nyi rayu kedo naik. Ya, ya, nah. Rayu. Yang KKN UIB wi, mendingin. Wow. Wow. Eh, dong orang wow. Apa? Mai kan bapekak, masa gitu mau wow. Ini bapekak, mapan itu cenian kencang dong bapekak. Apa? Betara yang guru gitu. Awak, ini lurus. Ini ratane sebenarnya, nak, jadi nak mula asal ada nak bajang jadi aku paling pertama yang paling sopan santun adalah tahu nama dari mana. Dari ini malu kenalkan ibaratnya malu. Jangka. Perkenalkan. Di jadung isi selera. Si Maro, bohong, bohong. Nah, ini benar kan? Maro cara bohong, aduh lah, aten cara itu nyiman kaos kaki sepak bola gitu. Simping. Kan simping. Ijir kaos kaki sepak bola mesti Persija. Kenal kalau ada ini pantawang. Wastan titiang enten wenten. Nang udah mau sebab jegeg. Ya, siapa namanya? Dewi. Dewi. Oh, itu apa bukan nyibit ais? Adi bisa nemu ulin apa jago? Isi kita. Oh, Dewi. Dewi. Oh, Dewi siapa? Dewi sok babot. Dewi Suprabo. Dari mana Dewi Suprabo? Dari dulu. Asal KTP, KTP di mana? Dompet. Eh, KTP ini itu bisa alamat, alamat. KTP, KTP. Misi. Coba di, ija KTP ini. Uling ija Dewi Suprabo. Uling duni. Dewi. Dewi. Uling ke main. Uling ija. Uling duni berarti. Eh, alamat KTP. Alamatnya cuma. KTP. Itu di dompet. Mbok, nak kenyel ngomong jak kene. Ya, ya, sing, sing, yo, sing, yo, gelem, gelem, ya, ci bisa gelem, nak nunggu lihat ngomong jak yo. Ah, oke, itu. Jangan aku. Masa disia-siakan nih kene-kene. Ini juang renung, bro. Aduh. Ngelah kurang gede sing kayaknya ketang bangkiang. Adi gitu. Bangkiang sih misi. Tenang, gitu ya, sama kurang jak cang. Iya. Langsung dari kasurnya tinggal menek kan gabuang gitu ya, cang. Oh, gitu. Oh, ini sing si sabuk. Oh, perkenalkan. Oh, oh, ketelan sabuk tuh. Ini bangkiang cang besenik, nama bangkiang cang ada telah ke ketara. Nah, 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 nah. Dia cang gede, bangkiang cang cenik, nek keke-keke, benar lihat cina lu. Ini ujang lu ngunci. Ais, ais. Kalau ini Dewi, ini siapa namanya? Beli. Beli. Titiang wenten enten tios. Hah? Titiang wantah widadari sane ulung-uling beden. Hah? Ija tuh ulung-uling beden? Uling-uling bedur. Oh, dedari sira? Dedari. Dedari sira? Dedari Ayu. Ayu sira? Ayu Wirapati. Ais, Ayu Wirapati. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Karena kau bisa men-COD-kan hati, buka hatiku. Ayo, Dewi Suprabot. Bapakmu tukang ojek online juga ya? Tabrakan di Samsam dulu. Wah, belah nasi. Sungguh mentega. Tega. Bungut dia. Kan kayak apa bungut kan kayak ati seka-seka nanti kita linggah bungut dia. Bungut polos. Iya. Bak manjaja nengil. Cik sekan cara dong sam. Sampah bungut gedé saja nigahné. Padahal jajo sing ada nanakon. Adi sing ada nanakon ya? Yang madak kotak sing ada nanakon, cang aman. Oh, jadi, oh, pantas lah langsung liu bungut nyingidang, oh. Padahal nak sing. Coba, marilah rayu saya dengan nyanyian. Adi saya terus nih, dia cara ikut nih seka-sekan. Béh, pesu bajani. Yén biasané, yén cara normalé nak muani nyuwunin ngerayu, jadi nak beda zaman. Engkén? Nak lu bisa ngerayu nak muani, né penyanyi nih. Penyanyi. Is, né penyanyi. Beli Komang. Beli Komang nih, engkén? Ada nih lagu untuk lemoné néné. Nah, coba. Puji lemoné. Ayo, engkén Beli Komang? Engkén? Beli Komang saya. Ya. Dia lagi isi-isi mau bunyi los, engké bungutnya kan linggah bungutnya. Jaga Kediri. Jaga Kediri apa? Jaga diri. Jaga diri, jaga diri. Diri. Engkén lagunya marah, cak mengikuti. Beli Komang. Sayang, sekena beli berjuang, tiang mendoakan apa beli banyak uang, ingatang beli. Tresna butuh bakteri. Nyi ngusak-ngusak kena. Meli sepité. Gagal sambut, ini meli sepité. Meli skincare. Meli sepité. Eh, padahal belum sana anak-anak baru begending bonyang apa nyi sepiteng, Kediri, apa aja dodone. Ini dong Komang nih. Iya. Ini baru Nyomanan. Beli Nyoman. Main, Bang, nih. Iya. Bangsat. Gak puang nane bungut nih, cabang mata ngomong kan yo. Gak puang nane. Guys, ah. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Ae, lanjutannya. Tembok batako, tembok batako, satu biji 2.000. Lanjutannya. Lanjutan, ujang gedang ya kunci. Lanjutan. Lanjutan, Bang. Apa tuh? Apa tuh lanjutnya, Bin? Apa, Bin, lanjutan? Lo marah gede sadar tuh. Nggih, nggih. Artian lanjutan. Artian ini, Pak, ada gede. Cang penyanyi udah bingung, cang. Anti aku, anti aku. Wah. Lanjutan. Ah, adi lanjutan. Lagu tembok. Tembok batako. Tembok. Hah? Satu biji 2.000. Artinya? Artinya? Batako besik mula aji 2.000. Nak sing pantun totone. Mulang, ah. Lagu lah mesin nih, ujang membangun jumah sini apa sing ngurtu. 2.000 nya biasa truk satu dua itu. Len ae. Len. Eh, len, ah. Ai, ai, ai. Biasa, bro. Beli dot lakar nelpon teken adi sing juari. Ais, biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Tapi cilok lapar. Biasa. Sing juari. Sing juari. Aduh, Rai, beturah cange. Sebang kalem ke kak nenene. Engken? Kecuat pipen cange. Pipen lah. Sing juari. Len-len yo. Sing juari. Cang kipak mung kecuat ada buntangan. Aduh, Kak. Jak lukak ya pipen jak. Aduh, jero mangku, tolong lukak iki pipen jak, jero mangku. Bangké matah tiang ngeli di mana. Yén kéto tiang jani di mana? Lek, terus ini. Woi, celana ini kena. Dan ngene-ngene celana, apa tuh marang ke sisi celana ni dodone? Ah, itu mau sebang jegeg kita mantap. Né mara ja kakak boya buntung né nenek. Nah. Eh, mara san sing nyak, sing juari, sing juari, kareng lecur tapi bendiangé. Nah. Kau tebarkan pesona di setiap wanita, hingga kau sadari kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan Biasa bungut né. Gedé-gedé jempungné celep. Adi ngidang di baju adi macelep ke bungut. Riwes samangkana muka Diah Drupadi. Laksamana! Apa Laksamana? Bawa gini Laksamana, Laksamana. Kemudian nih. Itu mah Diah Drupadi. Apa hubungannya sama larang ini Diah Drupadi? Yang ada di Drupadi. Drupadi, jadi Drupadi ngapa? Mitir. Lo kan pedih. Drupadi, Laksamana. Saksana. Cang pada bingung. Cang pada bingung ke kéné nih. Tadi liwatan takoninya nih. Oh, lu turi beleng nih. Kayaknya gua aneh, yén kian mula cewek-cewek normal sih ini. Bener aku dedari. Udah, tok, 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 tok. Ais, ais, ais. Kalau seperti ini laki-lakinya, ini caranya nih, jadi. Aduh, dedari sing kok gitu, tenang nih. Pusing aja mikir. Kengken dia cara DKP tabaran tukang sampah ini. Sing ngonyang dedari hidup nih angkat kakak. Engken. Apa kena ibu? Saya sambil milu kak, mau alih kamu. Jangan aku diperkosakan. Nyén perkosa. Jangan kakak. Ah. Kok dia ada kuda-kudaan di bawah dekas nih? Ini gamelan cekak. Jangan kakak. Ah, ini sing ngaji sok ribet. Ah. Apa ya? Ini dia. Nah. Nah. Liwatan dia ngomong, laksana. Nomplok, pipi niman orang. Dadi ngomong, tang jelas yang ini nah. Nah. Ini yang sejatiné, ngaku dedari. Ngaku Supraba, boy. Ya mula saja gerakan Supraba, ya dia kan. Ya sing ngidang. Orang amat sejatiné. Nyén sebenarnya. Beragak benar. Jero sareng kalih. Mangda jero uning titiang niki nénten wénten tios. Hah? Wantah, wantah kata kawalu nate nira. Kéngkén. Hah? Kéngkén. Malah gerak-geraknya tidak dua jadi kéngkén. Ulung, bro, ulung, bro. Aduh. Kéngkén. Duh, kok. Takut sih. Duh. Saya datang dari takut, hari ngiringnya. Oh, gitu. Adi ini takut deh. Oh, dia ada dua kan takut. Benar. Jadi ini kan. Oh, nak cing lah ben geng nih gitu. Nih. Oh, geng cing. Benar. Benar. Oke. Geng, geng, geng. Dulu, sudah, dulu. Ah, dia. Oh. Engkén, bro. Bro. Salah macam orang besuk. Niki wénten dari Mama Nidin, Bro. Saya tidak tahu, Bro. Ya. Ini sing ada yang ngiradu. Iya. Iya, apa langsung. Apa langsung tebak aja, yuk. Apa dia suka onden kan ada di mati, kan? Di mati dia suka bakti. Suba kasor. Madri suba bangka. Né nyén jadi teka beneneng kumis tempang cara Pak Raden. Ih, sing nawang. Terus, pegang lu. Ya, ya, niki manguri kalian apa, Ratu? Nah. Né patih manguri. Nah, ini. Oh. Né terang Yai Madri teka manguri. Oh. Oh, Yai Madri suba kasor jani manguri teka kan. Menyerahkan kéné nyawa, iya main. Bang sing lebihan munyi. Nah, kéngkén nyet nyai né. Mangori, bak saja kebisan jainé tau tekén tiga demi. Awaké juga liu misi. Sakéwala kéné. Oi. Sokonén jai bakal nyakjakan gumin wakéné di dira. Boleh. Dani adin wakéné. Nyinayang, nyén ya kadén cai. Usakan bungut nyi dua, nyi, bong. Dong, dong, dong. Oh, serius nih, Dani, nah. Nah, antos sih, Cang. Pedadian apa nih, Cang? Nah, nah. Mungkin bisa. Wah, wah. Boleh. Dadi apa adin waké? Boleh.